Jirpo lapen jirpi atum, ilitum akhei atum sengkai kepa alam, mate sengkai kepha alam itum kadokave sitame chini. Sengkai kopi ahormu ma pulo tangte sengkai lake isi benchiret a family. Si sengkai kepa alam ilitum kadokave sitame chini. Sengkai pen apar tame ilitum akhei atum ison kepapa dolangpo. Halabang kopisi kepa ma pulo tangte bojaru ta ilitum akhei atum pa. Mate bojaru aphan sitame papo, labangso arni ma ani mate arveng hala amibong. Labangso arveng keding abangke endunsi hala abojaru aphan abangke puthot lothuplot. Lapuson keklem alam sitame ilitum aphusar phisar atum kethan. Si peningve video abangke bojaru alamthe asapso chethan nam sena. Bojaru alam le itum chethan nang. Ake-ongpi kali sitame bojaru kopi ahormu ma pen bojaru ilitum aphan kadokave sitame kemat pang-e. Lapuson asai keklem ilitum bojaru ani pen keklem do. Si ilitum kadokave tame chini, si mola masapso bojaru kepa mate bojaru alamthe le peningve chethan nang. Bojaru alam chethanthe aphrang nanglitum kadokave aphan sitame choningri lahenlo. Video kecheng pen kejut an lang-ik tha, lapen labangso aputhak kechokche kelele do pulo tangte neliphan nangpachok nangpakengdun tha pusi kadokave aphan sitame choningrilo. Lapen chesorsar meme lapen lam kanglit kangther a-comment abang chipipedetji aphansi neli kadokave sitame choningrilo. Si ilitum alam pading nanglo, a-video ajir pading nanglo, ante peningve topic nat lut nang. Bojaru mate dronggo. Ilitum Karbi akhei atum pen kachekoinot mate kache-close pik ilitum ke-en adronggo mate abojaru abangke Indian bird mate ilitum India arlo kelong avo atum a-family angbong pen bojaru ta isilo, pen dronggo family mate bojaru ajali mate bojaru a-family along kadokave son 31 do. Si hala son 31 angbong pen non ilitum Karbi akhei atum ke-enbom mate ilitum anong pathenei abangke dronggo mate Greater Racket Tail dronggo pu henlo. Si labangso dronggo ilitum mate labangso bojaru ani arveng akeding abang ilitum hakuku pen sitame ilitum akhei kemat pang-e a-symbol asonsi nangplanglo. Non neli along isang bojaru ani do, labangke akeding abanglo, la hini abangke. Laso akeding abang henlo ilitum aphan kemat pang-e mate poho along sitame bojaru ani seklep, poho chiphungbong pupu ilitum Karbi akhei atum kachethan than labangso bojaru ani henlo. Ladak isang putong pu pone chor putong pu sitame bojaru ani isang pusi kipu ke-ong, si dak la hini lapen apar ako la dunthu ke lahenlo. Si bojaru ani isang ilitum Karbi akhei along nongnam kethe thektik lapen ilitum kirim kibi kepangjang tame pangjang thek atum pangjang thek-o. Labangso bojaru ani isang neli along kedo ningkan hini kethom aphrang neli jirpo along pensi neli kelong ke-endun. Si kirim kibi la-an me pamemedet ajok sitame neli lapu-an non ta rimbomlo. Si bojaru ani ilitum aphan akenangsot mate ilitum ajutang pen che-close pik lapen laphan ilitum aman pipik. Si bojaru ke son 31 abojaru angbong pen ilitum arveng ke-en bojaru ani la chorlong mate la akeding along ako kepa-ongdunthu aphan ake-en thu ke lahenlo, votevang lapen vorali, halahai arveng mate ani sitame ilitum en pu henlo, ladak kesek kepachanji aphan mate kepa-ongji aphan athe jonivet pen abangke la-an lang meme apotsi bojaru, vorali lapen votevang ani, ani tame en, ani lapen ani pu ilitum along sonni do. A-tune a-phonetic sound abang prek chaji. Ani pulo tangte lake kopine son bak chingthanglok, vurlok na chingthanglok damnedet lason aphan ke ani pulo. Lapen la vo arveng lason an aphan abangke ani pusi ilitum kipupu. Si ajat le punon, bojaru non ilitum apirthe mate ilitum kedo ahavar pen prek nangkombomlo mate nang-arbom nangjumbomlo. Sitame kopai keme alam. Aningkanvang sitame neli rit along vojaru atar dover lapen vojaru chepatarver lapen non pusitame neli rit along atar apor kali sitame labangso vojaru atum dobom lapen halabangso vojaru atum aphan adung pen an sitame kelang long lapen latum a-character mate a-ot koson ma lahai sitame kamunthidun aja apor neli ahut pen ahut longlong. Athema labangso vojaru kangreng ase sitame ake-ongpi ase latum ingreng thek sitame neli lapu-an aningkan angbong neli rit along aningkanvang sitame dover, atar chepatarver lapen labangso atar sitame la neli dak ketadun labangso photo abangke neli rit along kachepatar avojaru atar lo, la-an lang klangkle sitame vojaru atar lo la. Lapen vojaru atum a-ot ke lason henlo, latum amethang an churire, ahur kaprek kaprek avo ahur alongsi dunpo, halatum avo atumsi atoi ani atumsi latum aphan an phinbomji lapen aso aphan kachiphinji an sitame ha ajon kaprek, akaprek avo atumsi laphan an thonsi halabangso vojaru aphan pisi vojaru atumsi ako aso aphan chiphinji lapu-an. Si vo ke ilitum Karbi akhei abangke recho pensi pangbarlo labangso vojaru aphan ke, lasi sarlamthe ta kedo, thoi le do ta vojaru aso, inglong le do ta vojaru aso pu ilitum kipu-i athe ke lahen. Athe vojaru abangke man peng kethepik avo lapen recho kethe pensi ilitum kepangbarbar. Si labangso vojaru aphan abangke hala atoi ani voteroi tang prekjam prekjam avo atum abangke labangso avo atum an ke arecho pu ilitum kipu ke lahenlo. Lapen atar, atar sitame vojaru atar abangke kadokave avo atar ason kali, prekdak. Latum atar abangke ja-e ason, ja-e ason homplong si latum chepatarji, lapen ingdahek, lapen ningkan isi along aso latum jonni vetji, chavar isi along ke akaprek avo atum ason la ke-ong ke-ong ati pati te latum pumni vetji ati ta, lapen aso sitame jonni vetji chavar isi along ke. Si neli rit along aningkanvang sitame dover apotsi neli latum aphan langdun longbom lapen aso sitame jon ko-ansi kekat ma, jon ko-ansi katdun long ma, lapu alakha neli longdunbom apotsi nanglitum pen labangso alam tame cheser thekserlo. Si ilitum akhei atum hakuku pen sitame ilitum a Karbi akhei atum vojaru ani mat pang-e kemat lapuson ahormu ajaton mate lasonsi ke-en apotsi hala lahai ani kosonsi kelong ma pulote ilitum akhei atum a-talent kedo thektik thektik atum vojaru ta pathek pu ma pen itum chethanlo, sengkai tame ilitum akhei atum rongro osomar kejui lin pen sengkai tame papo, lasi mari tame ilitum kecho pu ilitum akhei atum sarpi sarbura atum, iphu sarpi sar atum ilitum aphan ethan. Son athaksi labangso vojaru ani ke-enji aphan ilitum akhei angbong pen vojaru kepathek atum dopo. Labangso atum abangke vojaru aphan papo, lapen vojaru an aphan phasi, labangso avojaru ani la keding pen alang kenangji an pangrumdunpo, lapen avo aphan abangke pathithelo, ani abang phlokdunpo, ansi phudunjokpo, avo aphan keloplot, lapusonsi klemklempo. Si vojaru ani kelongji aphan abangke ilitum akhei atum angbong kepathek atum do. Pu non ilitum a-ove ahut ilitum akhei along vojaru kepathek atum dolang ne ave ne labang neli lapen nanglitum ilitum kadokave sitame kachini sungkrung. Nani dolang pulo tangte alangliphan ilitum kepathek abang dolang pulo tangte alangliphan alang meme. Si pasi ani phusi enji pu henlo. Lapen kirim aboron ke lapu henlo, ilitum aphusar phisar atum kethan ke vojaru ani. Labangso vojaru ani ke lake phijok atum ke kelang selet thektiklo. Phijok atum jongsi kelonglo pulo tangte kecholo lapen malomso aphi tame phalanglo, dat ken kecho vorveng aling ke phijok atum tame choche sitame vojaru ani abang phijok aning dopik lapen lang seletpik pu henlo. Si ilitum aphusar atum kirim abangke lahenlo. Vojaru ani jongsi longlok pote labangso vojaru ani kirimji aphan abangke tereng alang pongret pamepo, luru pen bor pamepo, lasi kirim rim pu henlo. Tereng alang pong along thaplo pulo tangte hala avidar mate kephang ok keso kechung lapuson mate arni keso ahit lapen kangsam pen sitame labangso vojaru ani aphan air condition ason pen along kebi asonsi nangman pu henlo. Thelangpong lo ke kesopik ta kali, kangsampik ta kali, vojaru ani aphan thang akan-ahok avepin pensi labangso langpong along kebi pu henlo. Si Vojaru. Vojaru ilitum akhei aphan kopuson lapen Vojaru ani nanglitum pen malomso kachepaklang ake-ongpi atum along non ta dolang tema Vojaru ani. Athe ilitum rong aje ahut tame theklongbom.